Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Lutfiani. Saya mahasiswi dari Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya, Prodi D3 Keperawatan tingkat 2B. Saya di sini akan mempraktekkan DOPS, kegawat daruratan batuk efektif pada pasien asma. Baik, langsung saja saya akan memperkenalkan alat-alatnya, yaitu pertama ada handscoon, lalu ada tisu, lalu ada perlak, lalu ada hand rub, dan ada tempat seputum. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Bagaimana Ibu kabarnya hari ini? Saya merasa sesak, Sus. Sesak? Oh baik Bu. Kalau boleh tahu Ibu dengan Ibu siapa? Ibu Yuni. Ibu Yuni. Ibu usianya berapa? 41. 41 tahun. Boleh saya lihat gang namanya ya Bu? Oh iya benar. Perkenalkan Bu, nama saya Perawat Lutfi. Saya di sini dinas dari pukul 6 pagi sampai jam 1 siang. Nah, tujuan saya ke sini yaitu untuk memberikan teknik batuk efektif pada Ibu. Tujuannya yaitu untuk mengeluarkan seputuk atau dahak yang ada di tenggorokan Ibu. Jadi supaya Ibu nggak sesak lagi ya Bu. Ya. Waktunya kurang lebih 5 sampai 10 menit. Apakah Ibu bersedia? Iya, sedih. Baik Bu, kalau begitu saya ambil alat-alatnya dulu ya Bu. Nah baik Bu, posisinya Ibu setengah duduk ya Bu, biar Ibu nyaman melakukan tekniknya. Saya bantu ya Bu. Lagi Bu, agak atas Bu. Ya, udah. Nyaman Bu? Iya. Lalu selanjutnya cuci tangan menggunakan hand rub. Lalu memakai handscoon. Ibu merasakan sesaknya udah lama Bu? Iya. Lalu siapkan pengalas di dekat pasien. Nah Ibu minum dulu ya Bu. Ibu bisa tolong pegang ini. Nah Ibu, instruksinya begini. Ibu tarik nafas lewat hidung selama 2 detik, lalu hembuskan lewat mulut, dan mulut Ibu dimencucukkan. Oh iya, Sus. Kalau boleh tahu mencucu itu seperti apa, Sus? Seperti Ibu bilang huruf U Bu. Oh iya. Ya. Nah siklusnya 3 kali. Seperti ini Bu, tarik nafas, tahan 2 detik, lalu hembuskan lewat mulut. Nah siklusnya 3 kali. Nah yang ketiga kalinya Ibu langsung membatukkan dan mengeluarkan dahaknya ke tempat ini ya Bu. Ya baik Bu. Ibu sudah siap? Iya, saya. Baik Bu, silahkan coba. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, 1, 2, hembuskan. Tarik nafas, tahan,
Lalu batukan, Bu. Ibu, dahaknya belum keluar ya, Bu. Kita coba sekali lagi ya, Bu. Ibu mau minum dulu? Nah, baik, Bu. Kita lakukan lagi ya, Bu. Tarik nafas, tahan, 1, 2, hembuskan. Tarik nafas, tahan, 1, 2, hembuskan. Tarik nafas, tahan, 1, 2, batukan, Bu. Nah, alhamdulillah, Bu, dahaknya sudah keluar ya, Bu. Baik, Bu, saya bersihkan dulu ya, Bu, mulut Ibu. Baik, Bu. Saya akan bereskan alatnya dulu ya, Bu. Baik, Bu, bagaimana perasaan Ibu setelah melakukan tindakan tadi? Merasa lega, sus. Lega? Alhamdulillah kalau begitu, Bu. Baik, Bu, saya pamit dulu ya, Bu. Nanti saya akan kesini lagi untuk memberikan obat kepada Ibu. Sekitar pukul 4 sore ya, Bu. Ya, baik, Bu. Ibu posisinya mau begini atau mau ke posisi semula, Bu? Semula, baik. Saya bantu, Bu. Baik, Bu, saya permisi dulu ya, Bu. Assalamualaikum.